Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlàngrérì nvng cìngmè shv̀ngkà taq nø shv̀mná vsor we rvtø̀ kadø shvzø̀mlv́m í ma wa we kaq vgō vdòng taqkèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Nøngmaq taq shv̀mná mvgv̀r ra we rvtø̀ kapàrì wáshàìe ma. Nøngmaq shvngbe nø shv̀mná mvgv̀r lú ngì kvt shvla we màshvla we dvtøq mì we màvl nø shv̀mná vsor we nøtrì mèpvng wa cv́nshàìe. Wekvt vléshàìe, wur zúshìshàìe. Welòng taqkèní nøt yùlv́mrì dvbu ngòe, nvrø̀m vsore, nøt tǿnshìlv́mrì nvng vhøm dvzvre. Wedø í rà kvt shv̀mná nøt svng shvzø̀m we mø̀íni welòng svng tø̄n lúnlv́m dvpvt wá shvla werì tiqdangcè dvtit tvlelv́m íe. Kàshvbong chø̀m vsvngrì dvhø̀ tiq gǿgǿ nvng shv̀mná dvbungshì ra we í nìnø we shvrà kèní vsar we kaq tiqlangcè yv̄lshì nø èvl. Shv̀mná nøt zø̀mvm rvtø̀ høqshaq èvl weí shv̀mná mvgv̀r we nøt svng shvzǿm lúnshì longe. Tiqmaq taq íni vsvng kaq màvtà nò nø angdè nøt dòng taq wa shv̀mná vsor we vsvngrì gø vl longe. Wedø bø̀n we nø tiqdá vsvng rvt bø̀n we mø̀íni angdè nø angdè nøt cv̀m nøt kèní bǿnsháò we íe. Wedø bø̀n long rvtø̀ taq vgō mvdv̀m kèní vtì vchoqshì nø tiq èshǿlshì. Wemèpvng rvmnvng tiq gǿgǿ svng nàchà ngò mø̀íni nøt dvshǿlshì lúnlv́m dvpvt hang cø̀mla yv̀ng we gø̀ncøp nø mv̄nshì werì wáshì we taqkèní gø angdèò shv̀mná nøt svng shvzǿm lúnshì longe wae. Yadang rì wa mvtaq angdèò shv̀mná mvgv̀r we nøt svng shvzǿm lúnshìlv́m dvpvt vjú røtshì nø nøt shvdøkshì we zaqlèwàng di we nvng bv̀nlì tiqpv̀npv̀n taq dvzaqshì we tvrà rì taqkèní gø angdè taq vkǿn we vsor we shv̀mná mvgv̀r nøt rì svng shvzǿm lúnshìe wa we dvtit tvle shv̀ngkà yayv̄ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.